Pathian gensiatu milâr panite thi dan. Pakhatna, John Lennon, John Lennon of the Beatles. John Lennon of the Beatles. John Lennon hi khawvel hetkhop ah mi minthang, a hun lai ah music thiam tak leh a la ngai ah hin mite thinlung nguai top top ah a koi thei hi. 1960 kum in The Beatles band phudoktu in le a la pang hi. A band uh hin music chu khawvel hiat in a domsâng ma ma a, American magazine in 1966 kum in John Lennon chu interview a la bawl a, hiti hin John Lennon chun a la dawnhu a: Khrista kochuam, Khristianna kiti hi bangmalo mai mai ahi. Hung mangthai mai mai ding ahiu, a la en un. Ka thugen a dik in ka gindan tet tak chu ahi. Pathian chu a pha nai, maleh a thilbawlte hi nuizat um mai mai ahi. Ama sâng ah lopi zaw hi tamtak a um ui, ti in hangsan tak in khawvel het in a hun kikodawkpi tai. Zia thu a gen ziak ah hin a fans tamtak, ama ngaisângtute chu a lung a na ma mau a, mipite chun posterte siam in lampi zui in a hâltum ua, a lungawilonau ningtin in a sulang uh ahi. Kum 1970 a hung kiheidaw chun The Beatles band chu hui lak ah changvai kithe hui in a mutjâk gual in nasa tak in a band uh chu a hung kêkse tai. Kum 1970 kum tawp lam December tarik 8 ni in John Lennon chu a chênna in mai ah meithal in a luchang vêl guk sep kâp in a um a, a mun in a thi ngal ta ahi. I vak hetdaw ding un, kum 1966 lai ah Pathian sâng ah thil hithei zaw leh Pathian sâng ah thupi zaw ah kigenpa kha kum 1970 kum in mêlse tak in tha in a um mai ahi. I thugen leh i thilbawl ah hin Pathian a chungnung pen a koi hi a poimaw tak zet ahi. Marilyn Monroe, a hun lai ah pawsalte mit la tak limlang mai ah ngawnchang ah dingin a ki en a, a taksa bâk zosia chu soisêlna bei hial in hoi a kisa ma ma mai a, a lung a awi ma ma mai hi. Khawvel ah numei hoi pen hi in a kingai hial ahi. A hun lai ah numei leh pawsal mit la tak American President John Kennedy zi nei zing lai chu a thêmpûk a, zia bep chule hilo in a suapipa Robert Kennedy le a subuai ahi. Chuti khop ah mêlhoi thilbawl thei tak chu ni khat Pathian thugen thiam minthang ma ma mai Billy Graham chun Pathian thu genpiak guan Marilyn Monroe in a va zuan a. Marilyn Monroe chun, He pu, la Pathian gen hi tu leh tu hin ka mamaw nai puai, la ti piak a, ama le ama kimuang tak in a la dawnhu a. Chawmkhat zo in Pathian a mamaw lo nung sawtlo cha khat sung, August date 5, 1962 a hung kiheidaw in kum 36 mi chau hi in Brentwood, Los Angeles, United States ah ama chênna in ngei ah khawvel rose pâk hoi Pathian mamaw lo nu chu ngawnchang in ama lupna ngei ah thisan in mu ahi. Pathian mamaw lo chu khawvel ah hinle damsung a chawm e, zia bep chule hilo in kumtuang gawtmun le zuan ding hi nalai ahi.